subama tongke kai torbonono subana buino hamjak ma tongke kai torbonono hamjak na পঞ্চায়েত ক্লাব nong kai ni Ponsel jaksara kami ke kami para nong para mong ke jaksara nong na jetini tako rate jona bo kai kok ma thumai nong na mai rung man bati no bhai ra kere ini jenis saja ke bentuknya mana bo no bon tam kok tam sanam so din bage tahap sana mana tahap kayak sih kaise bo party ni neta bo ya bo ko bo party khane bo ya bo kaise kok ma thumai bo nong na mai rung man no tam kok sanam so tam sanam so Belilhan. Ang faroksa kok tumatnai kok tripurani kok tumatnai ang Rakesh tamongkai je chugya nukungni lukorokno ang tini ani khabai ani nijini pocket ni bai ang borokno boroko 10 kg khlai boroko 5 kg khlai borna ang tini chubawi charena hinno ang tini buskango busaka busawina ang tini boroko 5 kg khlai 10 jona nukungno ang tini chugya nukungno rika tai kobangma jaga mo hai tongo ang tai rina hinu wan tu tongo jodi sono ani chugui tong hangke ang chungmani jora onang onek amsayon thangeri nai mo hai kino ma sawai seri mai phono 2 mas 3 mas bai se phono ang chubanai ang tai joto no koine mo tongo jara je khaganang lukurok je nukung chugya rok no chubana mo tong hangke borok bo hai no hai mo hai no buskango agugoi chubanang tu kuno party ya kuno thangkereng khlai mani ya oi ab hai kena subanang tu ang bukharoksa kok borok bai kok tuma thumnai ang bukharoksa reporter ang belai khina ang hamjago chini to phano chini borok no korei ye bang mu korei no ang mairung bai sao hai phono ang tini ani lukorok no ani tikra sarok no ang subanang mu songo onek kobang mu jaga thangi nu khangkai jeng kok tuma thuma thangpro hukai jeng korei nu phuni borok no bu khairago yaba ang bu korei no bu yana khara khaira yang ab saimiya yaba ang khairang maganang ang belai khino hamjago tamongkai korei nu khungno aba hai chariman khangkai chawcha ani bu order phai nang khakhayo yaba ta ang officially babe ang je kok no thumui tongo official no hote bang oksafano soboje yaba ani pocket ni rang bonang tini 50 kg maireng pai 10 jona nu khungno korei nu khung borok no ang tini chobakha 5 kg khlai ab saino jotono haina hai phungka hamni joto ani thakchalai ani fan tono eba ani sai okra mon jotono hambai pore ani okok samane orono paika jotono